Normalmenti, sogra devia ser un sugundu mai. Devia ser kel pesoa ki ora ki bu mai ka sta más nes mundu ou inton si bu mai ka sta pode djuda-u, sogra sta la pa bo, pa konsedja-u, pa da-u mural, pa apoia-u i pa faze papel di mai na kazu mai ka ta pode. Ten sogra ki bali pena, mas infelizmenti nos tudu nu sabe ma ten sogra ki é pior ki konbosa. Mininu, oras ki nu kria-s pa mundu, ora ki es da grandi, es ten direitu di skodje ses kaminhu. Konsedju nu ta da sin, mas el ki ta disidi si vida. Disizon final debe ser di sel. Ten kes sogra ki sinplismenti ten ki ta atxa ma fidju debe larga mudjer, fidju, tudu kuza pa faze tudu pa el. Nau. Bu ka kria bu fidju pa faze pa bo. El ta faze pur rikonhisimentu, mas nau pur obrigason. Bu fidju ten obrigason di faze pa si família ki el ki konstrui. Si prioridadi é si mudjer primeru e dipôs é si fidjus, é ka bo ki é si mai. Abo sinplismenti e ta respeita-u, e ta valoriza-u, e ta ser gratu a bo i e ta retribui tudu kel ku faze pa el. Pior di tudu isu, N ta atxa ma é kes tipu di sogra ki ta aseita tudu porkarias i dizastris ki ses fidju ta komete na vida, pamodi es ta prifiri kóre mô na kabésa di fidju di ki xinta da-s konsedju, da-s reprenson. Da-s un brónka pa es tenta midjora ses atitudi i konportamentu ku algen ki es sta ku el. I N ta atxa tanbê inkrível un sógra ki ta aseita pa se fidju mostra-l un, dôs, três pikenu mésmu ténpu. Kel-la é inaseitável, pamodi un bon ómi foi kriadu pa un rainha, pa vive ku un rainha i faze se mudjer ser un rainha. Nton, tudu éru ta kumesa la na undi ki bo, sógra, bo ta aseita tudu porkaria di bu fidju, sabendu ki bo, bu ten fidju-fémia, bo é mudjer. Bu ta imajina ma kel-la kontise ku bo ô kontise ku bu fidju-fémia, é klaru ki bu ka ta fikaba kontenti. Pur isu ki ta fladu, Sógra otora é más piór ki konbosa. Ten sógra ki bali, mas infilismenti é muitu poku. Nton, ku faze párti di kes ruins, di kes kóbras, di kes venenoza. Tenta pensa na felisidadi di bu fidju, dexa-l disidi se vida el sô, pa el pode da ómi, pa el finka pé na txon, pa el xinti ma el ten pulsu di konstrui un família i asumi se responsabilidadi.